Tala tulilo mal whaamsinonga mawalunga ila sunga fuana na fisu tolo yulai. Ina wafunga ina ilim ta upu wa moli tu atua yel HRPP fai unga fai yele malo le fas. E fa taita ifono ona fai pulem tangata langolango le fas. I komiti a fono fa vai tu malo. Ma fa onga aia le lo ia ale HRPP. Mr. Harrison le tu malo faleta luai fai mfa taita inga. O le tu malo le sa le aisa na palota tele lua olua lima. Talue na ole to atasi na nga va ai tau va. Ai ua wha taita i fono ele komiti wha foil fono wha vai tu malo. Le sui lango le fas mo fale atalua. Mawhina wai ile asonga fuol wha i ungar ka peneta e atangi a ile tu ingo taita inga malato wha i unga whai. Ele tala whea ngai mwha polkiki. Ole isi tu malo o fale alupo. Le ana whina u fo ile lo ia le HRPP. Sa talo sanga fo ile whai pule ia ai au tima le avai. Ai ole tala al komiti whaatonu, ele italo sanga. Ole mta upul nei ele fau le whaafonga le tunu, awa sa masani foi. O na angia i whaatalo noanga le taitai ole malo, ma le vasenga o Tues Tala. Ma whaailo ai ele fiongal pale mial mafu anga wala tau whaai unga whai. Ai ua whaailo ele lo ia le HRPP, le whaamsinonga o popo lenga ole awalan whaatino ai, le filifilinga al komiti whaafoe i talo sanga, ala tau whai pulelen avatu whaatasi mil Tues te. O ta uele fi na uele lo ia le HLPP. O le sono November lu olua lima len fa salala wa Vaifanua. Ai fa to a fai suinga po aia inga o Vaifanua ile solua ono November. Peta ile ilo ai fai pule na suinga ina ua tal sanga ila lo ulua ia inga. Ma fa awa wa ile suenga o lem ta upu. Ile fa msinonga maa walunga ilumola na fionga le fa msin sili Justice Perese. Olo ia mai le official lawyer silin tu la e mole li palmia Benjamin Keith Mamiro Lui. Ai ole lawyer o tu la e mole fas o le sunga fe tulang aya. Ma le fionga mangele leona sua. Olo tu la e mole atinu Wayne Fang o le Samoa wapoto poto. Ole tele ufana we vaita mai New Zealand, Australia, Amerika. Ai olo numela tasi level tele ufana wa Samoa vaita mai New Zealand. Mai lela ititil faita ufana Olo o vavae atu, wha ale tu la fono I fafo. Wha atu sa ile o atua I le wha se fulu, le lima se fulu tamaiti le masina. O se numera tele pe a fu al feita wa wha ia se tato o tunu. A le tele o New Zealand. Ia, a sila fo ila le tu la fono. E pawane me va ai ele tu la fono. O le best interest ale tamaititi. Ele va ai tu la fono I matua biological parents. Ele ma aile tu la fono I adoptive parents. E ma aile tu la fono ile tamaititi. The best interest of the child. A mafu anga ia me tansanga e halu mole luma na imamia. Mua a onga. Fa ina ia le ia onga lona lu. Mawanga luenga le. So swani ele tausenga mai o hainga Samoa. Ia mamau famtalanga ia sa utolo le tansanga. Familia ina I famsino. A mea o matua ia. Ela li liwa tamaititi, oni mātua le lei mo le whae mo le tamaititi. Olo wha awa wai lava na whai apea wha tala noanga le vāo malo e lua. Talu mai le masina o se te mau le tausanga talu ai lea na tā o fiai. Le toe vae tama o whana wa Samoa e tangata anu o New Zealand. Inisi o tala, olo wha lau ilua pea ele mtanga luengo leo ata maswafa o tangata e to o lua o la tau sa ilia. E au fiai se meona fia wai sau iluma o Samu Swale pata, luas fulu ono tau sanga le soifua, na luas se malona ainga le so luas fultolo union tau sanga nei. O leisi, o leli o ko leo fui vai se fulu fa tau sanga o vaitoloa, wa ato ai nele se fulu fa aso talu ona tuua lona ainga, mai le aso mua yulai. E uibo to e maua tama aita ia to lua lea na sa ilia fo ia leo le masina taluai. Ma tau e wha ailoa mai le mtanga luenga le amatanga o yulai. Malanto whafta ia ile fsoswani. Ai o fautua ina leo le lautele li potiane I le lua po le valu fa lua po o se ofiso leo la tane. O le malanga le fionga il palemia la ule le mali e toa pula taivao. Le ua tea pula taivao fosi shmeti le aso whamanatu toke lau ma le pulenga o le malo New Zealand. I le whai unga o le vai aso mo sa asolo mai ai le vai aso le nei. Wha awalania I le talo sanga tangata o le territorio toke lau I le taitai o le malo Samoa. Mo se wafu e taula I ailo la tau va ale pi I le wafu mtau tu pe tau nu ul tatu tunu. Pei tai, ele o taimi uma e taulai I le wafu e peo na mole maule sui o toke lau.
Matal sanga isef so Tanielu malo Samoa mula tau. Matova, ele se wafu e taulai e pia. Asau de merike de fo le pole va swa u kere. Makuri e se le makova e alu kalua mayo e vai le mafofa ke le flafio mal pale. A pe faru no ngopui karol ku pe e fiku e pe valu milionga le mo e Samoa in makova pe akaunda. E singa wafu fa mule mole la fio singa fasi wafu ai. Ya la fa mai un kula i mai ko fas la ko kere ngal kau asa pa us ko imo stui no winga la banga de fa kau fo ma fuat ala banga le fas O Tanielu saunwa ngalia tamali i elenga tailona tau tuwai ai olefa asino lima. Inisio Tala, wa umaya inilfa mao ni ngala na fionga ile au mamalul malo tuto tasio Samoa. Tui maleli ifano va le to aswala wile lua ile sui tauwa. Le fionga tui ya pu ofu tongi le toa. Ua filifili avea masuis fonol pale mene mole malo tuto tasio Samoa. Le tu malo palota sa fatalua. E tu sai mai e ingol fai upuvalu sulfa pui luol tu la fono fai ngā palota lua o tasiva. Ua wha mawinai le aso sutolo yulai lua o luono i Tala wha asolopito le malo tuto tasio Samoa le toe fo ialo ia mai ai o le fionga tu iai wha auaula na 5 tau sangol pale mene lona se fulu valua Samoa. Ina ua ia filifili ai e alu ese mai le HRPP ai o pongi le fas o lo taita ia le malo talu mai le lua o lua tasi. Ua mautu mai ai le faipule o safa talua ai wawa no foi isi no foi lua o le mauta faitu la fono mo vai maunga tolu ma fale ali litasi talu fa ai unga ale fa masinonga o palota. Tala tulilo mal fa masinonga mawalunga ua fa apopoi ne isi mo li sulu e ola mai le la mo a inga mana o mia ilo tato tunu. O lea e mai o nei to ingo mo li o se mapusanga fo ilea mo a inga o lo oitulanga la matia o la tau fale nofo mai tangata fa la fua e pe o na moli mawina na tūlanga le manuia i vai ngofale ata. Peita i wo o toi nei i a onga nuuma ka le silef sosani mai. Ale malo New Zealand i moli i alu i le lai pe on whailoa i le fionga le minista o ofa natura ma le si o manga ale vena ale le vasa nei. Sei o tātou moli mawina ni si o sosani mai a tātou paanga moli whaasoina i le mamalu o le atunu. O le polo kalame sa ngā lue elu ta ngā luenga si o manga ma puno ofa natura mana paanga moli whaatupe ina. O le whaamai moe ina ia mawhai lea e le atunu o na whaonga ina teknolosi. E whaonga ina e le malasianga mai le la. Whapea ai o tauta la whai e whaititia e le whaamai moe i le swau. O le a tele se au ngā mo le mali pui o le sisi o manga. E siria ma le tolu suru a onga, nuu ma fioanga, ai meise e kale sia, o le a whamanuia ina i le neifa moe moe, o le talo al malo, e ta walatu ni tanga luega, ia o ngā neif sosani mo nuu ma fioanga i le neifa i tau, a o tato whenga iai, ma le tūlanga maa le ale soa o maua, o na whewesia inga o taua i turu inga o laulangi. E de e fwoi leia manoe mole toele nganga whaftail maro nusila, mole sosani ala le moli alu i le la. Ele ngata moli alu i le la wanga lue wha ataseli mta ngā luenga o wha na turumasi o umanga malo New Zealand. Ai watu e wha awau mai ai me alo fau o ngā umwe alu i kesi mai o taota o mea ola mai le malo i sala elu. Whaftail malo i sala elu mo tātou biogas e se furu ma lima. Na whafta ia fo ele fionga le minista ia onga e ka le sia mainga i le lava papale a o tau mawhai ai le mta ngā luenga i sa ili so soani.